Театр кунӗнче Чӑваш Енре Чӗнтӗрлӗ чаршав республика шайӗнчи конкурса та пӗтӗмлетрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ уява театрсем черетпе йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче ӗҫтешсене Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ йышӑнчӗ. «Чӗнтӗрлӗ чаршав» конкурса 20 ҫул ытла каяллах пуҫарнӑ. Ӑна Питӗр хулинчен вӗренсе килнӗ ҫамрӑк чӑваш артисчӗсем йӗркеленӗ. Вӗсем килсе хӑйсен вӑйӗпе ирттерчӗ пӗрремӗш конкурс. Унтанпа, паллах, ҫак конкурс вӑл аталанса пырать, ҫултан ҫул интереслӗрех пулса пырать. Тата унсӑр пуҫне эпир маларах кунта хамӑр специалистсемпе пӑхса суйласа илеттӗмӗрччӗ чи лайӑх спектакль, чи лайӑх артист рольне. Халӗ вара республика тулашӗнчи пӗтӗм Раҫҫейри паллӑ театр критикӗсем чӗнсе илсе вӗсем суйласа илеҫҫӗ хӑш ӗҫ чи чаплине. Республикӑри кашни театр конкурса ҫӗнӗ спектакльсемпе хутшӑнма тӑрӑшать. Пӗр енчен ҫак тупӑшу ҫӗнӗ мелсене ӑша хывма хистет те. Калӑпӑр, Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ Антон Чехов «Чайка» пьеси тӑрӑх лартнӑ «Пилӗк пӑтлӑ юрату» спектакль кӑтартрӗ. Мӗншӗн ҫынсем телейсӗр? Мӗншӗн вӗсем пӗр-пӗрне юратмаҫҫӗ? Яланхи ыйтусене ҫӗнӗлле хуравлать спектакль. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ тӳресем умне тӑратнӑ «Три толстяка» спектакле буффонада жанрӗпе лартнӑ. Асӑннӑ жанр спектакле мыскара евӗрлӗрех кӑтартать. Спектакльне выляма интереслӗ паллах. Кунта пӗчӗк пуканесем ҫук, пысӑк пуканесем, пуканесем сахал. Хамӑр та вылятпӑр, ҫавӑнпа выляма интереслӗ пулчӗ. Эпӗ вылякан пукане дама тетпӗр. Вӑл манран та ҫӳллӗ тытсан. Вӑл, паллах, питӗ йывӑр пукане. Ӑна вылянӑ чух алсем те тасанаҫҫӗ, чӑнах та. Анчах та кураканӑн ӑна туймалла мар вӗт-ха. «Чӗнтӗрлӗ чаршав» конкурс ҫӗнӗ ятсем уҫма пулӑшать, ҫамрӑксене ҫул уҫса парать. Театр вӑл ҫынна кунран куна ҫӗнӗ ӗмӗтсем, ҫӗнӗ туйӑм парнелекен асамлӑ вырӑн. Пысӑк тав сӑмахӗ сире пурне те ҫак ӗҫе тунӑшӑн. Театрта таса чунлӑ ҫын анчах ӗҫлеме пултарать. Ҫавӑнпа та эсир кашни кун пире ҫӗнӗрен пурнӑҫсене пӑхма пулӑшатӑр. Вырӑс драма театрӗн «Поединок» спектаклӗ ҫулталӑкри чи лайӑх спектакль ята тивӗҫрӗ. Ачасем валли чи лайӑх спектакль ята Алексей Герасимовӑн «Кто принцессу поцелует» спектаклӗ ҫӗнсе илчӗ. Чи лайӑх арҫын сӑнарне калӑплакан номинацине вырӑс драма театрӗнчи Андрей Аверин артист «Поединок» спектакльти Георгий Ромашов сӑнарӗшӗн илнӗ. Чи лайӑх хӗрарӑм сӑнарне калӑплакан номинацине Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн артистки Татьяна Приченкова артистка «Капулетти и Монтекки» спектакльти Джульетта сӑнарӗшӗн тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков.